Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, cov niam cov txiv, ib tsoom kwv tsoom tij, tsoom hlob tsoom yau sawv daws. Ntawm no kuv yuav los hais zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Vaj Yim Leej no. Zaj dab neeg no muaj kev sib ntaus sib tua lom zem heev li thiab zoo saib heev li, yog hais tias yog muaj duab tawm, tab sis tsis muaj duab tawm, mloog lub suab hais hauv cov txhej txheem xwb los yeej lom zem kawg kiag li ntawd thiab. Yog li no sawv daws rub lub siab ntev los mloog kuv hais thaum lub hauv paus mus xaus lub ntsis seb nws ho muaj lub ntsiab lus li cas. Ntawm no thaum muaj ib tug hu ua Vaj Yim Leej no, nws yog ib tug tub ntsuag, tab sis txheej thaum no cov tib neeg no nws tsis luaj li cov tib neeg tam sim no, nws loj heev li. Nws tshais kauj ruam ib lub roob, tshais kiag mus tsuj rau ib lub roob. Ces tus Vaj Yim Leej no nws yug tau yim leej yog tub tag nrho tib si. Ces nws leej txiv no lub npe hu ua Vaj no, ces thiaj li muab hu los piv rau yim leej me nyuam ntawd thiab lawv thiaj li hu nws ua Vaj Yim Leej no. Ces zaj dab neeg no lawv hais li no. Ces yug tau nws yim leej me nyuam no los tau ib lub xyoo, ces nws tus poj niam tau ploj tau tuag lawm. Ces tso cov txiv tub tseg nyob ua ntsuag. Ces yog li no tus tub ntxawg, ces nws nyuam qhuav muaj ib xyoos xwb ces leej niam twb tau ploj tau tuag tau tso pov tseg lawm. Ces cia leej txiv ua tus tu, nrhiav rau noj nrhiav rau haus. Ces yog li no leej txiv mus nrhiav hav zoov hav tsuag, tua nqaij nruab nrag coj los rau noj, ntes nqaij nruab nrag coj los rau noj. Ces yug yug ntev lauj, muaj kaum tawm lub xyoo cov me nyuam loj tag txhua leej txhua tus. Yog li no thiaj coj cov me nyuam thiab leej txiv thiab sawv daws yeej mus tsham zoov tsham tsuag. Tej laus mas lawv hais tias mus plob hais no, lawv tsis hais tias mus tsham no, mus plob hav zoov. Ces thiaj li mus plob ces mus ib hnub ces tshaib plab, ces thiaj li mus pom poj liab los yog lawv hais tias poj dab, tab sis mas nws yeem ua tus poj liab. Tus poj liab tsob txiv duaj kub nyug siav siav liab ploog, ces yog li no Vaj Yim Leej lawv pab txiv tub thiaj li mus tsa ncauj thov poj liab hais tias, Poj liab, koj tsob txiv duaj siav siav ntxim qab kawg li, thov de rau peb noj ib leeg ib lub puas tau? No ces poj liab thiaj li hais tias, Tau los mas. No ces poj liab thiaj li mus de tau lawv ib leeg ib lub coj los rau lawv. Ces lawv noj tag tsis kus yees thiab, yog li no lawv rov qab tsa ncauj thov dua zaum ob hais tias, Poj liab, koj tsob txiv duaj no qab qab kawg li, peb noj yeej tsis kus yees li. Thov koj rov qab de dua ib zaug thiab puas tau? No ces poj liab hais tias, Tau kawg. No ces poj liab rov qab mus de zaum ob thiab. Mus de zaum ob los rau ib leeg ib lub thiab, lawv noj tag los yeej tsis kus yees li. Ces lawv rov qab tsa ncauj thov poj liab tias, Poj liab, peb noj koj tsob txiv no qab heev li yeej tsis kus yees li, thov koj rov qab de dua thiab puas tau? Poj liab rov qab teb hais tias, Tau kawg. Poj liab rov qab mus de dua zaum peb los rau noj tag, Noj tag los yeej tsis kum yees thiab, yog li no rov qab tsa ncauj thov poj liab dua zaum thib plaub. Ces poj liab tsis kam de lawm, yog li no Vaj Yim Leej lawv pab txiv tub cia li mus tuav txhav de poj liab tsob txiv duaj kub nyug coj los noj. Ces poj liab thiaj tau tawm tsam nrog lawv sib ntaus sib tua. Nyob lub vij ceeb ntawd luag siv ntaj thiab siv taus. Yog li no poj liab thiaj nrog lawv pab txiv tub sib ntaus sib tua, poj liab ces dob kiag ib teg plaub cuam kiag ces ya tsheej npog ces ib tug plaub twg ces ua kiag tau ib tug liab lawm lossis yog ib tug dab lawm. Tawm tsam nrog Vaj Yim Leej lawv pab txiv tub, lawv yim leej tub thiab leej txiv ua cuaj leeg sib ntaus sib tua nyob rau lub thaj tsam ntawd, tsob txiv duaj kub nyug ntawd. Sib ntaus sib tua peb hnub peb hmos tsis muaj caij tso tseg, tsis muaj caij so, ua rau Vaj Yim Leej yim leej tub tuag tag nrho nyob rau thaj tsam ntawd tshuav Vaj Yim Leej tib leeg. Ces Vaj Yim Leej thiaj li khiav tawm thaj tsam ntawd los mus. Ces yog li no poj dab thiaj li thov Tsawb Tshiam Los Pas. Tus Tsawb Tshiam Los Pas no no mas nws ua kauj ruam mas ib lub roob mus rau ib lub roob thiab, yog hais tias lub kwj ha hauv dav heev no mas nws ib ruam mus rau kwj ha mas nws thiaj mas ib ruam rau tim lub roob. Ces yog li no tus Tsawb Tshiam Los Pas no thiaj li tau caum Vaj Yim Leej los mus tau peb lub xyoo, ces caum tsis cuag Vaj Yim Leej. Ces tus Tsawb Tshiam Los Pas no thiaj li ua rau poob qab Vaj Yim Leej, tsis pom Vaj Yim Leej qab lawm, thiaj li xyuav ntxhiab Vaj Yim Leej lawm. Ces tus Tsawb Tshiam Los Pas thiaj rov qab los txog poj dab, thiaj li los hais poj dab hais tias, kuv caum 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 tau peb xyoos no ces tsis pom li lauj, ces xyov yog nws ciaj los nws tuag tsis paub li lawm. Ces poj dab hais tias, koj twb caum tau peb lub xyoo lawm ces kav liam nws, nws txawm ciaj txawm tuag los kav liam nws. Yog nws ho tsis tuag ces nyob nyob yeej yuav tsum rov qab hnov nws lub suab lub npe nrov li. Thaum twg yog paub hais tias nws nyob qhov twg lawm mam li lawv qab mus muab nws sab lawj. No ces tso tseg li qhov ntawd ces Vaj Yim Leej nws thiaj li tau khiav los mus hla peb lub zos Hmoob, ces los mus nrog peb tug hluas nkauj pw, los lub zos thib ib los nrog tus thib ib pw, los lub zos thib ob los nrog tus thib ob pw, los hnub peb los tsaus ntuj los pw lub zos thib peb, los nrog tus thib peb pw, dhau mus rau tom ub lawm. Ces tau peb lub hlis lauj, ces peb tug hluas nkauj no paub hais tias lub cev xeeb tub lauj. Ces yog li no suab peb tug me nyuam no tau cuaj lub hlis. Ces tus los pw hmo thib ib yog tus xya ua ntej, tus ntawd yog tus hlob. Ces xya kiag tau tus hlob ntawd poob nthav los mus, ces ib sab plhu txij li lub caj ntswm los mus rau ib sab plhu liab ploog cuag nkaus daim ntaub liab, ho txij li ib sab caj ntswm los rau ib sab plhu mas zoo ib yam li tus tib neeg. Ces yog li no yug kiag tau tus thib ib xwb ces tus thib ob ces pib cuab mob plab lawm thiab ntag. Ces mob plab ces yug tus thib ob los mus thiab. Ces tus thib ob yug tus thib ob ntawd tawm plaws los mus, txij li lub caj ntswm los mus rau ib sab plhu dub nciab npaum nkaus li lub qab lauj kaub, muaj lub qab lauj kaub pleev xwb. Txij li ib sab caj ntswm los mus rau ib sab plhu kuj zoo ib yam li lub cev thiab ib yam li luag tej thiab. Yog li no xya kiag tau tus thib ob xwb, tus thib peb pib mob plab lawm thiab. ua rau yug kiag tau tus thib peb poob nthav los mus ib sab plhu txij lub caj ntswm los mus rau ib sab, dawb paug zoo nkaus li lub hli qe xwb ntag. Ho ib sab dawb zoo nkaus li ib ce thiab zoo nkaus li luag tej thiab. Yog li no yug tau peb leeg no yog tub tag nrho du lug tib si thiab. Ces peb tug niam no yug tau peb tug me nyuam no, tu peb tug me nyuam no tau ib lub xyoo ntau, ces peb tug me nyuam no txawj mus ua si nrog tej me nyuam nruab zej nruab zos ua si. Yog li no peb tug me nyuam no thiaj li mus nrog zej nrog zos cov me nyuam lawv ua si, thiaj li sib thab. Ces sib thab plaub ces sib ntaus, ces yog sib ntaus thaum twg ces ntaus luag tej me nyuam ib nrig xwb los yeej tuag mus li, ob nrig los yeej tuag mus li, sib ntaus nrog tus twg tus ntawd tuag mus li. Yog li no tag nrho lub zej lub zos sawv daws thiaj li tuaj cem tuaj ntiab peb tug poj niam no hais tias, nej peb tug poj niam no yug tau peb tug niag me nyuam, peb tug niag tsaub no phem dhau hwv lawm. Tuaj ua si nrog tej nruab zej nruab zos tej me nyuam, tuaj thab plaub sib ntaus, ntaus mas ntaus kom luag tuag xwb. Yog li no lub zej lub zos yuav tsis tau nej, lees tsis tau nej los nyob ua zej ua zos, nej khiav mus nyob tom hav zoov. Nej coj nej peb tug me nyuam no mus nyob lawm tom hav zoov, tsis txhob nyob nrog zej nrog zos. Ces tuaj cem cem li no lauj rau peb tug poj niam ntawd lauj. Ces peb tug me nyuam ntawd los kuj yeej tseem me thiab, muaj ib xyoos ntau los li ob xyoos ntawd xwb. Ces me nyuam los tsis tau pab tau thiab, ces leej niam los ho yog poj niam thiab xwb, ces sab laj li cas los tsis pom qab yuav coj cov me nyuam mus nyob rau qhov twg. Ces thiaj li ua tiag khoo cov me nyuam, tswj hwm cov me nyuam, nyob sim dai sim dai nyob, sim dai sim dai nyob, nyob cov me nyuam, tus twg muaj 19 xyoos, tus twg muaj 19 xyoos, ces me nyuam loj tiav hlaub tiav cev lauj. Ces yog li no cov niam thiaj li hais tias, me tub, es nej nyob nrog zej nrog zos los lawv cem cem, lawv tsis nyiam peb, ces yog li no nej twb loj lawm, ces peb mus ua vaj ua tsev nyob rau nram kev khaub lig, neeg dhau los dhau los mus ntawd, dab dhau los dhau los mus ntawd. Peb mus nyob lawm nrad, peb tsis txhob nyob nrog zej nrog zos lawm. No ces cov me nyuam thiaj li hais tias, ua li ntawd niam, pom zoo li ntawd, peb nyob nrog zej nrog zos los thaum peb tsis tau paub tab thiaj li tau muaj kev sib thab plaub sib ntaus zaum puav nyuag. Los lub zej lub zos luag tsis nyiam peb ces luag ntxub ntxub ces luag cem cem, luag tsis xav pom peb lawm. Yog li no peb txiav txim siab mus nyob lawm nram nej ua niam hais. No ces sawv daws thiaj li phaj cuab mus ua ib leeg ib lub nyuag tsev pheeb suab. Tej laus mas lawv hais zaj dab neeg no mas lawv tias tsev pheeb suab hais no, rau nram txoj kev khaub lig, qaum ntuj los los ntawd, ntiaj teb mus los mus ntawd, neeg dhau los dhau mus ntawd, dab dhau los dhau mus ntawd. Ces lawv peb tug kwv tij mus nyob nrad ces thiaj li mus sau se. Sau se no mas tej laus mas lawv hais tias sau se no no mas yog nyiam no sau phaj xim no, sau phaj xim li niaj hnub no tej nom tej tswv sau phaj xim no. Ces yav thaum ub ces tej laus ces lawv hais tias nce se rau tej nom tej tswv hais li no. Ces thiaj li mus nyob nram kev khaub lig, ces thiaj li mus nyob nrad, neeg dhau los thiaj sau se, dab dhau los sau se. Ces peb tug me nyuam no sau se coj los yug nws tsev neeg, nws niam thiab nws xwb. Ces nws pluas noj pluas haus ces yog sau se los yug lub ncauj lub plab xwb. Ces sau sau se lauj, ces muaj ib xyoo ces muaj ib hnub lauj, ces zaj laug coj zaj laug peb tug ntxhais, Ntxawm hlob thiab Ntxawm nrab thiab Ntxawm yau mus kav kiab qaum ntuj rov los. Rov los txog ces peb tug nyuag tub ntawd txawm hais zaj laug hais tias, Zaj laug lauj, txoj kev no peb yeej sau se, neej los peb sau, dab los peb sau, leej hlob los peb sau, tus yau los peb sau, leej laus los peb sau, tus hluas los peb sau. Ces peb sau koj se lawm, koj them nyiaj rau peb lawm, koj tsis them nyiaj rau peb, peb tsis tso koj mus lawm. Ua no lauj, ces zaj laug txawm hais tias, Kuv tus laus no na, ncig qab ntuj dhau hauv ntuj na, lub ntiaj teb no kuv ncig mus txhij, kuv qaum ntuj kuv ncig mus txhua na, es twb tsis muaj leej twg yuav sau kuv se na, es nej peb tug nyuag me nyuam neeg ko es ho yuav hais tias sau kuv se, tsis sau ces yuav tsis tso kuv mus. Kuv tsis them na, nej yuav ua li cas los ua. No ces peb tug nyuag me nyuam hluas ntawd nrig sua ntia lauj, ces zaj laug tuag lauj. Ces peb tug nyuag ntxhais ntshai ntshai cuag tsi lauj, ces peb tug nyuag tub ntawd khuj peb tug nyuag ntxhais ntawd thiab lauj, tso hem thawj rau thiab lauj, Neb los peb leeg, peb los peb leeg. Ces yog li no ces nej yuav tsum yuav peb peb tug no. Yog hais tias nej peb tug ko tsis kam yuav peb peb tug no ces peb yuav muab neb ntaus ces nej kawg tuag ib yam li nej txiv thiab. Ua no lauj, ces peb tug nyuag ntxhais ntawd ces ntshai li ntshai lauj, ces peb tug nyuag ntxhais ntawd xav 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 tswv yim ces thiaj li tias, Nej yuav kom yuav los kuj yuav, tab sis mas yog hais tias peb txib nej ib yam hauj lwm, yog hais tias nej kam lees ua thiab nej ua tau no no mas yuav los txawm yuav ntag, ho yog nej tsis kam lees thiab nej ua tsis tau no no mas peb tsis kam yuav nej thiab. Ua no lauj, ces peb tug nyuag tub ntawd txawm hais tias, Ua li los ua li ntag, seb nej yuav txib dab tsi ces txib los ntag, peb ua tsis tau los peb nyiam no txaus siab thiab ntag. Nej tsis kam yuav peb los peb yeej txaus siab thiab ntag. Ua no lauj, ces peb tug nyuag ntxhais ntawd txawm hais tias, Yog hais tias hnub no kiag nej mus txua tau ib hwm hleb ib hwm tsev laus coj los haum nkaus peb txiv, muab peb txiv coj mus faus no mas peb txawm pom zoo yuav nej ntag. Ho yog hais tias hnub no nej tsis kam mus ua los puas yog hais tias hnub no nej mus ua ib hnub yog tsis tau no no mas peb tsis yuav nej, nej tsis muaj txoj cai yuav los ntaus peb lawm. No lauj, ces peb tug nyuag tub ntawd lees hlo ntag, Ua li ntawd los ua li ntawd ntag, ces hnub no peb mus ua ntag, peb nqis tes mus ua ntag, yog tias peb ua hnub no tas hnub yog tsis tau thiab los peb yeej zoo siab tso nej mus thiab, tsis yuav los peb kuj tsis chim thiab. Ua no ntag lauj, ces peb kwv tij ntawd kwv hlo ntaj kwv hlo tau ces mus ntov ntoo ntag lauj, txiav ntoo ces phua ntoo lauj, ces ua ib hnub lub hnub qaij nroos xwb ces tiav lauj, ces kwv loo los txog ntua ntag tso nrov nkhas ntag lauj. Zaum no peb ua tau los lawm lauj, seb neb yuav hais li cas thiab lauj. No ces peb tug yawg ntxhais ntawd tias yog tau los lawm ces coj peb txiv coj mus faus tas tso, los txog tso yuav tham li cas mam li tham. No ces peb tug yawg tub ntawd ces zoo siab hlo ntag lauj, ces muab loo leej txiv tso plhuav hauv lub hleb ntag, lub hleb muaj cuaj dag, leej txiv muaj cuaj dag nkaus. Muab leej txiv tso kiag rau lub hleb, zwm kiag rau lub hleb ntag. Peb tug nyuag ntawd ntag, leej tuaj tog leej tuaj nruab nrab ntag. Muab leej txiv kwv loo coj mus faus tiag lauj, muab faus tas los txog ces, tam no Ntxawm hlob thiab Ntxawm nrab thiab Ntxawm yau lawm, peb ua tau neb cov lus raws li qhov neb hais tag nrho lawm ntag na. Ces seb neb ho yuav hais li cas lauj? Yog hais tias neb tsis muaj lus dab tsi hais li cas lawm ces peb yuav yuav neb ua peb poj niam ntag lauj no. Ces Ntxawm hlob teb hais tias, tsam no lus peb twb yeej sib cog lus cia zoo li ntawd lawm ces yog nej twb ua tau tiav li no lawm ces yuav yuav los yuav xwb no. Ces peb tug nyuag tub ntawd hais tias, yog Taub Loos yuav lawm ces yuav, ces cia tus hlob yuav tus hlob, tus nrab yuav tus nrab, tus yau yuav tus yau. Ua li no lauj, ces Taub Loos yuav li ntawd lauj, ces ua cas muab coj los sib txis ua niam txiv no no ces thiaj li muab coj los sib txis ua niam txiv tag los yeej tseem nyob tseem sau se ib yam nkaus li qub thiab. Ces thiaj li ua rau leej txiv ncig ntuj rov los poob ncig teb rov los txog. Ces yog li no peb tug nyuag tub no thiaj li los quab yuam leej txiv hais tias, yawg laus na, peb yeej muaj txoj cai sau se nyob rau ntu kev no, nyob rau qhov kev sib tshuam kev khaub lig no. Neeg dhau los peb yeej sau, dab dhau los peb yeej sau, leej hlob dhau los peb yeej sau, leej yau dhau los peb yeej sau, leej laus dhau los peb yeej sau, leej hluas dhau los peb yeej sau. Ces koj yuav them nyiaj nce se rau peb lawm, yog koj tsis them ces peb muab koj ntaus ces koj tuag xwb ntag lauj, peb tsis tso koj mus li ntag lauj no lauj. Ces Vaj Yim Leej thiaj li hais tias, cov me nyuam, kuv tus laus no ncig qab ntuj dhau hauv ntuj, cav tsis muaj ib tug twg yuav los sau kuv se, ncig qab nrag dhau hauv nrag, cav tsis muaj tus yuav los sau kuv nyiaj. Nej peb tug nyuag me nyuam ko, nej ho yuav hais tias yuav los sau kuv tus laus nyiaj thiab. Kuv tsis them na, nej yuav ua li cas los ua xwb no lauj. Ces peb tug nyuag me nyuam ntawd ces nrig sua ntia rau leej txiv ntag. Tab sis mas thaum ntawd mas leej txiv los yeej tsis paub hais tias peb tug ntawd yog leej txiv peb tug me nyuam. Peb tug me nyuam ntawd los nws yeej tsis paub hais tias tus yawg laus ntawd yog leej txiv ua no na, rau qhov hais tias leej txiv khiav los mus ces los mus nrog hluas nkauj pw ces muaj me nyuam tsaub xwb, ces leej txiv tsis tau tu, leej txiv tsis paub, nws nej los tsis paub thiab. Ua no ces nrig sua ntia rau leej txiv taub hau ntag, ces leej txiv yeej tsis ua li cas li, leej txiv ib khauj tsiav ib tug vau tsa taw hlo, tib khauj tsiav ib tug vau tsa taw hlo, tib khauj tsiav ib tug vau tsa taw hlo, leej txiv lawm ncaj nraim lawm, dhau plaws lawm. Ces yog nti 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 ces sawv los, ces cov leej niam thiaj li los nrog tham thiaj li hais tias, es yog ua li cas cov me nyuam, txhiab txhiab pua pua leej, tsis hais neeg tsis hais dab, los mus hla txoj kev no, es nej sau se, Yog tus them ces them, tus tsis them nej ntaus yeej tuag xwb na. Yeej tsis muaj zoo li no, es cas zaum no tus yawg laus no los nej ntaus es ho zoo li no. Yog zoo li no nej puas cim tau tus yawg laus no ib qho twg kom meej es rov qab ntsib zaum ob ces kom tuaj yeem paub tau no? Ces cov me nyuam hais tias peb cim tau kawg, tus yawg laus no yog hnub twg nws ncig rov qab los txog, hnub twg nws ncig rov los poob mas peb saib mas peb paub kawg no. Ces cov leej niam thiaj tias yog hais tias nej cim tau ib qho twg ua rau nej pom lwm zaus nej paub ces hais li no na. Ua li cas los ua yeej yuav tsum yog nej txiv lawm xwb, tsis yog nej txiv mas yeej tsis muaj qhov nej yuav tsis yeej li. Ua li cas los yog nej txiv lawm, rau qhov thaum nej txiv los mus yos peb los mus nrog peb pw ntawd, ces nej txiv los mus tib vuag li vuag tshav ntuj dua plaws lawm xwb. Ces yog li no peb los thiaj cim tsis tau. Tab sis nej txiv mas lawv lub teb lub chaw yeej hais tias yog ib tug muaj hwj huaj thiab txuj ci siab heev. Nws muaj kev sib tawm tsam ua rau nws tej me tub me nyuam ploj tuag tag, nws chim siab nws thiaj li tso nws txoj kev tawm tsam pov tseg, nws thiaj khiav los mus ncig ntuj kom nws lub siab kaj, mas teb chaws hais li ntawd. Ces yog li no ua li cas los tej zaum yuav yog nej txiv lawm. Yog hais tias nej cim tau tiag tiag, hnub twg nej txiv ncig rov los txog, nej sawv daws mus tuav nkaus npab loj zog tes dai lias hu hais tias peb txiv los lawm, peb txiv los lawm ua no rau nws na. Es yog hais tias nws ho tsis zeem tsav, tsis lees thiab no no ces peb cov ua niam mam li ho muaj lus los nug nws seb lub neej yav dhau los piav ntom nti seb nws puas xav tawm thiab paub txog lub neej dhau los ces nws thiaj li yuav lees nej cov me nyuam na. No ces nyob muaj ib hnub lauj, ces leej txiv rov los txog tiag lauj. Ces lawv saib zoj yog kiag tus yawg laus es lawv ntaus tsis yeej ntawd ntag lauj no ces lawv sawv daws peb leeg tuav nkaus leej txiv tes dai lias ntag lauj, quaj hais tias kuv txiv kuv txiv no ntag lauj. Hnub no peb txiv los lawm no ntag lauj. Ces Vaj Yim Leej tsis zeem tsam tsis lees li ntag. Cov nej me nyuam ntawm nej ko es nyob tsis nyob es yuav cia li los mus tuav kuv tes, yuav cia li los mus quaj dai kuv hais tias kuv yog nej txiv no mas tsis tau. Kuv tsis lees li, lees tsis tau li ua li no na. Kuv yog ib tug neeg ncig ntuj ncig teb na, es ho yuav mus muaj me nyuam nyob rau ntawm tej no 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 mas tsis lees tsis tau li. Ua no lauj, ces cov me nyuam los yeej hais tias yog peb txiv ntag, yog peb txiv xwb xwb li ua no thiab lauj. Ces hais tsis muaj caij tas lauj. Ces cov leej niam saib sib cav ntev lauj, ces cov leej niam tuaj tag nrho peb leeg lauj. Ces cov leej niam thiaj li tuaj hais tias, koj txiv, koj txawm yuav lees thiab tsis lees los koj yuav tau mloog zoo zoo es peb yuav tham lub keeb lub puam, lub hauv paus lub hauv ntsis kom kawg rau koj mloog na. Es yog hais tias koj tsis yog tus los mus muaj li peb piav no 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 mas nyaj koj yuav tsis yog na. Ces koj txhob xav li cas, peb piav tas yog tsis yog los koj mus koj tau. Ho yog peb piav tas yog ho yog no no los koj yuav tau lees thiaj tau na. Ces peb tug me tub no ces ua li no na, lub teb lub chaw thaum lawv yeej hais li no hais tias, koj mus tawm tsam nrog poj liab lawv sib ntaus sib tua ua rau koj cov me tub me nyuam tuag tag. Ces yog li no koj thiaj li chim siab, koj thiaj li muab txoj kev tawm tsam tso pov tseg, koj thiaj khiav los mus ncig lub ntuj, khiav los mus ncig lub teb. Yog li no koj los txog ntawm peb lub zos ntawd uas nyob ua ib kab sab ntawd, koj los pw thawj thawj hmo rau lub zos tom ntej, koj los nrog tus niam laus no pw, ces thiaj li muaj tus me tub liab ib sab plhu ntawd. Ces hnub thib ob koj los rau lub zos thib ob tom no, ces koj los nrog tus niam laus thib ob tom no pw, ces thiaj li muaj tus me tub dub ib sab plhu ntawd yog tus thib ob. Ces hnub thib peb tsaus ntuj koj thiaj los nrog kuv pw, ces thiaj li muaj tus me tub dawb ib sab plhu no, tus no yog tus tub thib peb, ces yog tus dawb ib sab plhu. Ces yog li no koj dhau los lawm tau peb lub hlis, peb sawv daws yeej paub hais tias peb lub cev xeeb tub lawm. Yog li no peb thiaj li suab peb peb tug me nyuam no tau cuaj lub hlis, peb thiaj yug peb peb tug me nyuam no los mus. Ces peb tu tu peb peb tug me nyuam no muaj ib xyoos ntau los mus rau thaj tsam qhov ob xyoos ntawd ces txawj mus ua si nrog nruab zej nruab zos cov me nyuam ua si. Ces tsis tau paub tab hnov xaiv, ua si sib thab ces npau taws sib ntaus, sib ntaus ntaus lawv ces lawv tuag, ntaus raug tus twg ces tus ntawd tuag. Ces yog li no zej zog thiaj li tuaj ntiab tuaj cem peb, tuaj muab peb tshob, kom peb tawm hauv lub zej lub zos, kom peb coj peb peb tug me nyuam no phem dhau lawm, kom coj mus nyob tom hav zoov hav tsuag, tsis txhob coj los nyob nrog zej nrog zos, hais li ntawd. Ces peb peb tug me nyuam no los tseem me heev, ces peb tsis pom qab yuav mus li cas tau, peb ua tiag tu peb peb tug me nyuam no, peb ua tiag zov peb peb tug me nyuam no, khoo peb peb tug me nyuam no, zov peb peb tug me nyuam no, txog qhov peb peb tug me nyuam no hnub nyoog muaj 10 tawm xyoo. Ces peb thiaj li ua zoo tham rau peb peb tug me nyuam hais tias, me tub, nej yog me nyuam tsaub xwb, nej tsis muaj txiv, nej txiv los mus ib vuag dua li tus duab tshav ntuj xwb. Es xyov nej txiv nyob rau ces kaum ntuj kaum teb twg lawm, yog li no kev zej kev zos, lub zej lub zos luag tsis nyiam peb, luag ntxub ntxub peb, luag cem cem ntiab ntiab peb, yog li no peb yuav mus nyob lawm nram kev khaub lig es neej dhau los dhau ntawd, dab dhau los dhau ntawd, seb ib hnub twg puas pom nej txiv los. No ces peb thiaj li los mus ua tsev pheeb suab nyob rau nram kev khaub lig no. Ces yog li no peb los nyob nram no cov me nyuam thiaj li sau se, neej dhau los sau, dab dhau los sau. Vim yog tsis sau se no no mas yuav ua rau tsis paub hais tias hnub twg yuav muaj tus zoo li cas dhau los mus rau txoj kev no. Hnub twg puas yuav txheeb tau leej txiv los txheeb tsis tau, puas yuav nrhiav tau leej txiv los nrhiav tsis tau. Ces yog li no thiaj li sau se kom leej twg los los thiaj muaj kev sib tham, thiaj li zeem tau tseeb seb puas yuav ntsib leej txiv, puas yuav tau rov qab los nrog leej txiv nyob ib zaug ntxiv. Yog li no thiaj li sau se. Ces yog li no neej dhau los sau, dab dhau los sau, leej twg yog tias them se lawm ces nws tso nws mus lawm. Yog leej twg tsis them ces peb tug nyuag tub no nrig sua ntias ces tuag mus. Yog li no neej los yeej ntaus tsis yeej peb tug me nyuam no, dab los yeej ntaus tsis yeej peb tug me nyuam no. Es ua cas cuag koj los, es ua cas cav cuag peb tug me nyuam no ntaus koj tsis khaus tawv li. Es koj ib nyuag khauj tsiav tus xwb los tsa taws hlo, ib nyuag khauj tsiav tus xwb los tsa taws hlo. Yog li no thiaj ua rau peb paub thiab xav tau hais tias tej zaum yog leej txiv lawm. No yog li no, zaum no koj rov los txog no cov me nyuam thiaj li cim tau koj cia. Cov me nyuam thiaj dai lias koj npab tuav koj tes, quaj qw hais tias yog kuv txiv, yog kuv txiv. Yog li no, lub hauv paus hauv ntsis mus li no, ces koj muab lub sij hawm rau koj xav twb zoo, seb puas tej no puas muaj li no los tsis muaj li no. Ua li no lauj, ces Vaj Yim Leej thiaj li zaum tib pob zoo nkaus li tus nas raug xub xav lauj. Ces xav ib chim ces Vaj Yim Leej tias, Tej ko, yog hais tias nej twb ho tham tau meej npaum li ko no no ces nyaj yuav yog lawm, lees los lees tau. Ua no lauj, ces cov poj niam me nyuam sawv daws rau leej los mus quaj dai lias Vaj Yim Leej lauj. Ces Vaj Yim Leej los li quaj quaj phwm phwm lawv hais tias, Kuv xav hais tias ntshe zaum no kuv ces mus tawm tsam nrog poj dab lawv, ces kuv tej me tub me nyuam tuag tas ces chim siab dhau ces los mus ua loj leeb lawm ces yuav tu noob, yuav tsis tshuav poj niam me nyuam nyob rau qhov twg lawm no, es ho tseem tshuav nej thiab ces kuv ces zoo siab kawg kiag li no lauj. Ces tej poj niam me nyuam los ib yam thiab lauj, hais tias, Peb xav hais tias ntshe peb yuav tsis pom peb txiv, peb yuav tsis ntsib peb txiv ib zaug li lawm no. Zaum no tsis yog npau suav, zaum no yog tiag tiag, peb txiv rov qab los txog lawm tiag thiab lauj. Ua no lauj, ces sib qawg quaj sib qawg quaj ces nyob lauj. Ces yog li no ces Vaj Yim Leej thiaj li los nrog pab niam tub nyob, ces Vaj Yim Leej thiaj li tau muab cov me nyuam es sib yuav ntawd los sib txis ces thiaj li tau tua nyuj tua twm coj los ua lub rooj tshoob loj. Ces yog li no thiaj li caw kwv tij neej tsa, caw neej caw dab tuaj koom txhij koom txhua. Ces thiaj li ua rau poj dab rov qab paub txog hais tias Vaj Yim Leej tseem tsis tau tuag, thiab Vaj Yim Leej tseem tshuav poj niam me nyuam nyob rau ntawm kev khaub lig ntuj no. No ces poj dab thiaj li rov qab coj xo nraws tuaj rau Vaj Yim Leej hais tias, Vaj Yim Leej, caum koj tau peb lub xyoo, caum tsis cuag koj, xav tias ntshe koj tsis muaj noob nyob lawm no, tsis muaj taub hau nyob lawm no, hnub no koj tus Vaj Yim Leej tseem muaj txoj sia nyob. Yog li no wb txoj kev sib tawm tsam ua tsov ua rog sib ntaus sib tua tseem tsis tau xaus. Yog tsis tag koj tsis tag kuv tsis muaj caij xaus, nyob rau koj lub neej thiab kuv lub neej yuav tsum muaj kev tawm tsam mus kom tag ib tug tag ib tog thiaj li xaus tau. Ua no lauj, ces Vaj Yim Leej hais tias, Yuav ua los ua, kuv los yeej tsis tau ntshai koj, tiam sis kuv cov me tub me nyuam raug koj tua tuag tas, kuv thiaj li chim siab, kuv thiaj li khiav mus lam lub ntuj ncig lub teb kom lub siab kaj xwb. Hnub no kuv rov los pib tau kuv lub neej ua lawm. Hnub no kuv rov los muaj poj niam me nyuam lawm. Hnub no rov los tawm tsam nrog koj los tau lawm. Hais li no lauj, ces yog li ntawd ces sib teem rau lub 3 hlis ntuj, lub xab yem hnub xiab 9, ces poj dab thiab Vaj Yim Leej lawv mus sib ntaus sib tua nyob rau saum lub hnub thiab lub hli, mus sib tawm tsam rau saum lub hnub lub hli, ces sib cog lus li no tseg. Ces thiaj li poj dab thiaj li rov qab, ces mus tau ntev, ces txog kiag lub 3 hlis ntuj ntag lauj, hnub xiab 9 ntag, Ces yog li no lub sij hawm poj dab tuaj teem tso tseg ntawd, Vaj Yim Leej lawv cov txiv tub thiaj sib tham. Ces cov me nyuam thiaj hais tias, Txiv, koj laus lawm, tej no cia peb saib peb xyuas tau lawm, koj nyob twj ywm no. Ces thiaj li sib tham ces thiaj li tso, ces ua li no ces cia Ntxawm Hlob ua tus mus tawm tsam nrog poj dab rau saum lub hnub thiab lub hli, rau qhov hais tias poj dab nws yog ib tug poj niam, ces cia poj niam mus tawm tsam nrog thiaj tsis poob ntsej poob muag. Cov tom qab mam li tuaj tom qab saib seb yog li cas. Li no lauj, ces lub sij hawm sib teem tso tseg ntawd ces Vaj Yim Leej peb tug tub ntawd thiab peb tug nyab ntawd thiaj li sib cog sim tes taw, ib yam li niaj hnub no lawv hais fwv tau zoo zoo lauj. Ces txog kiag lub peb hlis ntuj hnub xiab cuaj, ces poj dab ya plaws tuaj rau saum lub hnub thiab lub hli ntag. Ces Ntxawm Hlob hais li no rau Ntxawm Nrab hais tias, Ntxawm Nrab na, raws li qhov kuv paub mas zaum no poj dab tuaj tawm tsam nrog kuv, mas nws yeej yuav tsis yeej kuv li. Ces yog li no poj dab twb mus thov mos sis cuj lawm, kom wb sib ntaus sib tua suav txij thaum sawv ntxov los mus txog rau thaum lub hnub tiaj lias, tshuav ib hluas nyuj, lub hnub tshuav ib hluas nyuj tim npoo ntuj, ces kom mos sis cuj cev rab ciaj hlau tuaj tais kuv rau poj dab txiav. Mas yeej yog muaj mus raws li no na, ces koj nyob koj saib na, es kuv mus sib ntaus sib tua nrog poj dab rau saum lub hnub thiab lub hli lub sij hawm lub hnub qaij hlo los mus rau thaum yuav luag li ib hluas nyuj ntawd ces koj nco ntsoov ntsia. Yog tsis pom mos sis cuj cev rab ciaj hlau tuaj tais kuv no no ces kav liam os, cia poj dab wb sib tawm tsam wb xwb, txawm li cas los poj dab yeej yuav tsum tsis yeej kuv, poj dab lub peev xwm yeej yuav tsum tsis txij kuv. Ces yog li no nej ntsia twj ywm xwb. Ho yog hais tias pom kiag mos sis cuj cev rab ciaj hlau tuaj cuam kuv no no ces koj av tsij tuaj pab kuv na. No ces Ntxawm Nrab tias, Aw, ua li no. Ces Ntxawm Hlob ya plaws rau saum lub hnub lub hli thiab lauj, ces mus sib ntaus sib tua, sib ntaus sib tua xuas ntaj xwb mas tsis paub hais li cas mas poj dab mas dob poj dab cov cev plaub cuam mas tsawg tus plaub mas ua tsawg tus dab, tsawg tus plaub mas ua tsawg tus liab. Ces Ntxawm Hlob ces ya plaws ib tug plaub tuaj mus ces tib laig ntaj tu nrho nruab nrab xwb ntag. Ua li no ntag lauj, ces sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua txog thaum lub hnub tig hlo ces poj dab cov plaub tag, ces tshuav poj dab xwb lauj. Ces poj dab cov plaub tag nrho ces poj dab tus kheej los kiag nrog Ntxawm Hlob sib ntaus sib tua sib tawm tsam lauj. Ces Ntxawm Nrab pw tsaug zog lauj, ces tsaug zog lawm. Ces tsim dheev los cas lub hnub twb qaij nroos lawm, hnub ntawd npua los tsis tau pub thiab. Ces tsim dheev los ces nco dheev tias tsis tau pub npua no ces sawv tsees mus muab lub thoob, lub thoob no mas cov laus lawv hais mas thoob mas thoob ntoo hais no, muab ntoo phua ib daig ib daig coj los ntsia ua lub thoob. Ces muab loo tus duav npua qhauv mus daus kiag ob peb dua npua qhauv coj los rau hauv lub thoob nqa tawm plaws nraum zoov ces, tawm plaws nraum zoov ces tshav ntuj ci ces thiaj li xav dheev hais tias, Es hnub no es Ntxawm Hlob twb hais tias mus nrog poj dab tawm tsam, yog thaum lub hnub tig hlo lawm kom nco qab ntsoov saib no ne, es yog ua li cas kuv cia li tsaug zog lawm kuv cia li tsis nco qab lawm thiab. Tsa hlo qhov muag mus ntsia saum lub hnub, poj dab thiab Ntxawm Hlob nkawd tab tom tawm tsam heev heev sib ntaus sib tua, ntaj mas laim liab laim ntsuab rau ub rau no xwb ntag. Ces ntsia no cas Mos Sis Cuj twb cev rab ciaj hlau tuaj ze zus ze zus lawm ntag. Ces Ntxawm nrab maj dhau lawm, npaj tsis tau dab tsi, thiaj li xuas loo rab duav npua qhauv ntawd tib yuj mus teb rau Mos Sis Cuj ob txhais ko taw, hais tias rab ciaj hlau no mas yog Mos Sis Cuj ob txhais ko taw xwb hais no na, tej laus lawv hais zaj dab neeg no. Ces teb Mos Sis Cuj ob txhais kav hlaub dam daws lauj, ces Mos Sis Cuj nkaum zus nkaum zus lauj, ces Ntxawm nrab ntsia ntsoov ntag lauj, nkaum zus nkaum zus lawm. Ces poj dab thiab Ntxawm hlob nkawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua rau saum lub hnub. Ces lub hnub qaij zus qaij zus tshuav li ib hlua nyuj, lub hnub yuav poob. Tej laus hais zaj dab neeg no mas tias ib hlua nyuj no mas ib hlua nyuj mas xyov yog nws tshuav deb npaum li cas thiaj li hlauv khov. Xab maim no tej hlua nyuj mas txoj ntev ntev los muaj, txoj luv luv los muaj tsis paub lawm, qhov no yog zaj dab neeg xwb tej laus hais li no. Ces cas tsis pom Mos Sis Cuj tuaj tais cev ciaj hlau tuaj cuam Ntxawm hlob rau poj dab txiav li lauj. Ces o, lub hnub qis zus tiag lauj, ces poj dab thiaj li ib nyuag zaim muag mus ntsia tim qab ntug seb yog vim li cas ho tsis pom Mos Sis Cuj cev rab ciaj hlau tuaj tais Ntxawm hlob. Ib nyuag zaim muag Ntxawm hlob thiaj teb laig ntaj poj dab caj dab tu nrho. Poj dab thiaj li poob nthav los rau ntiaj teb no, cov roj cov ntshav thiaj los mus ua dej ua kua taub. Cov pob txha thiaj los mus ua toj zeb toj tsuas. Ces zaj dab neeg no ces hais los mus xaus li no. Ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa cov phooj cov ywg uas tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis coj los mloog kuv cov dab neeg thiab zaj dab neeg no. Yog li no, yog nej sawv daws mloog ho raug siab thiab no, kuv cov dab neeg no kuv tab tom pib xwb. Kuv yuav hais kuv cov dab neeg no thaum 2000 xyoo los mus txog rau cov sab sij huam, sab sij huam no nws tsuas yog muaj li 100 xyoo li rov qab xwb. Cov dab neeg no nws muaj li 2000 tawm xyoo los lawm. Muaj ib tug yawg laus ua tus hais, ua tus tshawb nrhiav rau kuv thaum kuv lub hnub nyoog tseem me me, kuv mus pw zov tus yawg laus ntawd nws haus yeeb, es nws piav rau kuv, kuv khaws cia. Niaj hnub no kuv paub tau hais tias ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob tsoom yau sawv daws, tus tsis nyiam mloog los tsis nyiam, tus nyiam los yeej tseem nyiam nyiam mloog dab neeg kawg kiag li thiab. Yog li no kuv thiaj li mus tshawb nrhiav kuv cov dab neeg es thaum ib tug yawg laus piav rau kuv no coj los hais, kuv tab tom tshawb nrhiav, tab tom muab coj los hais. Kuv yuav hais kuv cov dab neeg no lub hauv paus kom xaus lub ntsis, Tuam Tshoj Teb kom los dhau Xov Tshoj Teb li no. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov mloog hmov thiab tshua sawv daws, ho tshuaj ntsuam thiab soj qab mloog kuv cov dab neeg no mus lawm zaj tshiab tom ntej.